Aujourd'hui, présentation et montage des feux Ella Angel Eyes à LED. Pour ce qui concerne la rampe de phare, ce sera une rampe de phare faite maison à partir du tige de fer, donc 5 mm de diamètre. Pour le montage, donc, il sera fixé avec cette barre là ici. Et les projecteurs seront alignés ici. Donc, préparation des supports, car les LED ont dû être peintes en noir pour l'effet Angel Eyes, donc voilà, ici. Peinte en noir, donc on verra bien l'effet produit par la suite. Donc pour l'instant, préparation des supports. Donc j'ai 4 LED, 4 choses à préparer, 4 petits supports de fixation. Là tu peux couper. Alors module PS4 ici. Donc pour l'effet projecteur, ce sera sur ce module là. Donc c'est appui long à droite. Ici donc le module, fonction Angel Eyes. Et pour le plus, de toute façon, c'est le plus est tout le temps relié au plus de la batterie. Et c'est donc le moins qui est relié au module. Là tu peux couper. Donc là on va sortir les verres. Donc là pour le montage des projecteurs. Donc hop, voilà. Donc ça, cela pour les 4. Il y a aussi des verres bleus, hein. Enfin des verres bleus qu'on peut mettre dessus, mais pour l'instant on va mettre des blancs. Donc ici montage, donc le fil le plus long c'est le plus, donc on passe dans le trou. Hop, on clipse le module chromé. Réussir à l'enclencher dedans, hein. Hop, voilà, et ensuite on le fixe dedans, voilà. Donc et de 1 et ceci pour les 4. Go. Tadam. Après 2 heures de travail acharné, les projecteurs sont enfin mis. Donc les projecteurs ont 3 fils chacun. Donc je vous laisse 3 x 4, 12. Donc ils ont un plus et 2 moins. Donc chaque moins, donc il y a un moins c'est pour le Angel Eyes et un autre moins qui est pour le projecteur en lui-même. Donc l'intérieur attaché avec les attaches Rislan, pour pas que les fils se baladent. Le câblage proprement fait. Chaque plus donc est raccordé à un seul fil, chaque moins pour l'Angel Eyes à un même fil. Donc voilà, donc les Angel Eyes s'allument en même temps avec les autres petites LED. Et le trou passe par les fils, donc j'ai pas refait de trou, c'est par quand le gyrophare de décoration était mis. Donc comme ça m'évite de refaire des trous ou autre chose. Le test dans le noir, donc Angel Eyes. Qui, moi, j'aime bien. Plutôt sympathique, à mon goût. Le gyrophare. Et les projecteurs. Donc, voilà. Sur le mur, il me paraît assez bien éclairé. Donc je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo et je vous dis à la prochaine fois pour une vidéo de voiture. Et si vous aimez, pouce vert, n'hésitez pas.